Assalamu alaikum. Aijja 7 tarík Epril 2025 cómbaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surki ókkol. Mongdur uttore Cákontong farar mazé Mog bagi aiyóre manúic ókkol dóredde zana giyé. Bormár mazé búsal óiye dé héçe 30,000or uore górbari hóti óiye dé zana giyé. Arkanor Pokto tounot mas saito giyé dé zailla hodúnore militari sorkare dóijje dé zana giyé. Arkanor Tongur mazé militari sorkare felaiyóre giyé dé buúngot foriyóre manúic uggúa hóti óiye dé zana giyé. Mongdur mazé Mog bagiye ARSA loi no micíbolla pablik ókkolore úñciyar gorí dedde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor bore céc foijjonto saibólla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mongdur uttore Cákontong farar mazé Mog bagi aiyóre farare gíriyore manúic ókkolore bilor mazé nelaiyóre roidot siáñt donor fore boc no furá dé héndilla gura fua uggúa só elakar manúic sair zonore dóri loi giyói dé zana giyé. Tarár femilir maincé Mog bagiye hítarare hoçé dóri loi giyé ar hoçé raikké dé yían aij foijjonto no zane dé zana giyé. Giyói dé 28 tarík Marec 2025 Bormár mazé dhoóñr búsal óiye dé héçe 30,000or uore górbari hóti óiye dé yían NUG gobormentottú riport bair goijjé dé riport onuzayi zana giyé. Arkanor Pokto tounor Miringu Diya hóde híbar hálor hañsar mazé pablik hodún mas saito giyé dé héçe militari sorkaror nebiye dóijje dé zana giyé. Zeçé tinnán but loiyóre manúic 23 zon mas saito giyé dé yían elakar maincé zanaiyé. Arkanor Tongu elakar mazé giyói dé hailla 6 tarík Epril 2025or mazé duñijja dinor 1ta bazé pablik ekzon murat zadde héçe militari sorkare felaiyóre giyói dé buúngot foriyóre becá-becí hóti óiye dé yían elakar maincé zanaiyé. Mongdur elakar mazé Rohingya musolman ókkol asé dé hítarare ARSA ARSA loiyóre no gíribolla bóli, ARSA loi no micíbolla bóli, ARSA loi zugazug no rakíbolla bóli Mog bagiye taráre aidiya dedde héndilla úñciyar goredde zana giyé. Ar héndilla ARSA loi micédde óile, ARSAre saport goredde zodi óile taráre dhoilla bodhoilla sáñza ókkol di zaibo dé yó dóñk diyóre hoiyé dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde ettúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor bore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.